Oke bro, balik lagi ke channel kita ya bro ya. Untuk hari ini kita akan upgrade SSD untuk PC IO Lenovo. Nah ini kita upgrade SSD yang 128 memakai KD. Nah seperti itu bro. Oke, kita lanjut aja langsung ya bro. Untuk tutorialnya membongkar PC IO Lenovo dan memasang SSD 128 plus RAM. Jadi ini RAM-nya 2 GB, jadi kita jadikan 4 GB ya bro. Oke bro, pertama kita buka karetnya. Nah di sini di bawah karetnya ada baut, kita lepas bautnya. Ini ada juga. Oke, setelah kita lepas, kita balik lagi ya bro. Terus kita congkel. Oke bro, kita lepas, kita congkel seperti biasa. Ini oke, samping kanan juga, kiri juga kita lepaskan. Sama yang atas. Oke bro, kita tinggal lepas. Kita copot dulu kabelnya, kabel LCD nya yang ada di sini. Kita lepaskan pelan-pelan ya bro. Kita angkat. Oke ya bro, setelah kita bongkar ini dalamnya ini mainboard, terus ini harddisknya itu pakai 3,5, terus ini DVD. Nanti SSD nya kita pakai DVD, soalnya slot M2 nya belum ada bro. Oke, jadi ini RAM-nya itu cuma satu slot, jadi kita ganti aja memakai yang 4 GB ya. Ini satu slot aja, kita pakai yang 4 GB, jadi kita ganti 4 GB ini bro. RAM-nya 2 GB aja ini. Oh, dia pakai DDR3L. Oke, setelah itu kita copot DVD-nya. Seperti biasa ya bro, kalau IO itu kalau pas buka LCD itu pelan-pelan, apalagi kalau yang nggak ada bezelnya. Kalau ini ada bezelnya tadi, jadi lebih enak. Kalau nggak ada bezelnya itu harus pelan-pelan, soalnya nanti kalau nggak pelan-pelan itu bisa pecah. Oke, jadi seperti biasa ini kita copot, nanti dipasang ke KD sini, dipindah di KD nya sini bro. Oke. Oke, kita copot dulu yang sini. Ini posisinya jangan sampai terbalik ya bro, sesuaikan. Kita pasang lagi yang untuk ke KD nya.
bautnya. Seperti ini. Oke, selanjutnya copot yang ini pelan-pelan, jangan sampai patah ya bro. Setelah lepas kita pasang. Udah kita pasang, setelah itu kita pasangkan SSD nya. Oke, kita masukkan. Sampai masuk ya bro. Setelah itu kita baut bawah. Oke, ini sudah jadi ya bro. Sudah kita baut, sudah kita pasang, baru kita masukkan. Oke, setelah itu kita baut lagi. Oke, sudah kita pasang semua, sudah tinggal RAM, pasang RAM-nya bro. Oke bro, kita pasang RAM-nya. Ini untuk RAM-nya DDR3 juga, 4 GB. Sudah, tinggal kita pasang LCD-nya bro. Pelan-pelan ya bro masangnya. Atau kita tutup. Oke bro, sudah kita rapikan. Setelah itu kita coba nyalakan. Oke, sudah kita rapikan ya bro. Terus kita nyalakan. Kita masuk BIOS dulu. Oke, kita lihat sudah tampil, berarti RAM-nya ngebaca ya bro. Kita lihat RAM-nya di sistem. Di sini nggak kelihatan untuk RAM-nya. Oke, itu aja sih bro. Ini sudah tampil, berarti RAM-nya sudah membaca jadi 4 GB, dan di sini ada harddisknya, itu ada 2 juga. Itu satunya itu SSD, satunya yang harddisk bawaan yang 30. Itu. Jadi ini kita tinggal install ulang aja. Sebelum kita install ulang, kita backup datanya dulu ya bro. Itu lewat DLC aja biar lebih cepat. Nah, untuk backup data lewat DLC itu kan sudah saya pernah kasih tahu, nanti saya tampilkan di deskripsi ya bro. Oke bro, sampai di sini aja untuk tutorial membongkar, pasang SSD dan masang RAM untuk PC AIO Lenovo. Jangan lupa like dan subscribe ya bro, supaya nggak ketinggalan video-video lainnya. Terima kasih.